¡Vete a la mierda! ¡Que no me sabes! Aquí verá. ¡Que se rompa! ¡Que te se rompa la cámara! ¡Foto! ¡Que no me grabes! Aka vet jag, hérna. Så parkerar jag helvete I spälja. Och ejdelag vet jag mitt. Det är såna äkta ipar. Hérna byr folk. Þá þetta lítið eitthvað illa út hérna fyrir neðan. Þá getur íbúðnar alveg verið vola flottar sko. Og ég held að sé nú ekki dótist að búa hérna út af því að þetta alveg við hérna höfnina sko. Svona ekta svona franskt íbúðarhverfi. Barcelona svolítið svona svona eins og París. Svona mjög svipið svona á marga staði. Svo þetta einhver kirkja. Svona leggur alveg. Það ekkert verið að gefa þessu slæti. Eru þetta?